ГӀовраш. Къараш даккхала, къараш ца доккхийла. Даккхинаш ма дац хьан гуш? ХӀу? ЖӀаьлеш. ЖӀаьлеш? Окхуца хала дийца. Хьан жена хьалха оха вадду. А, южа, курт. Ас да, ас дийцаш дерг, йойт цара, иштта Ӏалега еш. Ас витар, шад бе пхьуьйших. ТӀаьргас да тӀехкаш, са йихки. Хушпар. А? Тахана хьалавала кхуьур вац, ваций до дия? Хьал тӀевалан кхуьйгу со, кхуьур вуй? Кхуьур вуй? Хьалаваьлчхьана, хӀа. Шен дежийла йолчу хьалдоьлчхьана же. Да, перевал тӀевалан кхуьйгу со тахана. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. И дӀолеш болу. И ойгӀар вайшим хьалабалийнарг буй? Бу, бу. И логӀанарг багӀанас? ХӀаъ, хӀаъ, бу де. Бу де. ХӀаъ, из дацар, йиш яцар. Хо! ХӀаъ, лох. ХӀоржа мушичу ахьа далина кхузахь ларга лергана, цхьа ши кӀира а даьккхина, хӀинца юха галанчӀаж ша аьхке яьккхинчуьнга хьалдуьгуш ду-кх Хушпарс.